Hello viewers, apni khan sob manu bhal thakibo koina moi hope kuri ase. Aro apni khan etia kinika moi ke support kuri ase aro continue support kuri di thakibi. Moi bi apni khan la support morom ba age jabo de koina etu bi apni khan ke request kuri ase. Kunba notun manu thakishe koile please subscribe, like, comment, share kuri dibi koina etu bi humble request kuri ase apni khan ke. Moikhan Dingsang town te Jubilee ase, moikhan tate program di ase, etu gana kuribole jai ase. Aro jai kena ki ki program hobole ase, moi apni khan ke update kuri dibo. Skip nakurina last tak sai di thakibi. Aro moi tradition toh ena jai ase. Thanda season te toh ena lagabole mon nohoile upai nai. Ekbar nimite ase na etu ba. Ketia ba sal te ase, hodai toh nohoi, etu ena jai ase. Long pant toh etu lagai na ase, hoilebi jai nai, mekhela lagai lobo. Etia rasta te karne etu lagai ase, aro sweater. Thanda season ase na, etu ena lagai na jai ase. Aro sai thakibi. Hoishe de, hi. Aso. Town hall te jai ase. Ready kuri ase moikhan de. Polim kyang e. Kutha noka. Zila de. Athong rui gila. Luwa rang, luwa rang. Anjo la luwa rang. Ready kuri loishe de, mota khan sob he. Topi khan ase de etu. Maiki khan. Khet zila de. Abu. Sakyo. Kothan jowang dalo. Yoko. Yoko kya thung yo kothan jo. Khet zila yo. Za khamla. Za khamla de. Za khamla. Chachi, ara. Chalim kyang ala le. Ishi atu de trip, ishi atu de trip nye de. Atu de trip nye de. Ya. Kita minye cho. Minye cho. Mota khan ase de etu. Jai ase etia. Mota maiki mix. ase.